Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś pokażę wam, jak zrobić fajnego slajma po raz kolejny. Będzie bardzo podobny slime, którego robiliśmy w tamtym filmiku, czyli taki. O! Teraz się robiłem. Będzie bardzo podobny do tego. Tylko, że będziemy dodawać sobie do tego, jeszcze będzie trzeba dodać jeden składnik. Więc jeśli chcecie się dowiedzieć, jak takiego slajma zrobić, to zapraszam do oglądania. Więc będziemy potrzebować oczywiście klej biały, perwol lub persil, i piankę do golenia. I jeśli chcecie kolor farb. Ja zrobię sobie z farbką właśnie teraz. Oczywiście miseczkę. Mam to samo co w tamtym filmiku. Dobra, więc będziemy robić. Musimy sobie nalać do miseczki. Oczywiście, dobrze. Klej. Tak, tyle ile chcemy. Glutka. No, a tu się przyjdzie tylko. Wystarczy. Chcę zrobić sobie małego. Teraz sobie położę. O, widzicie? Może tak będzie. Przemieszam. Ogólnie ja tu mam troszeczkę w misce perwol. Ale to nie szkodzi. Teraz dodamy sobie troszeczkę. Ja dodaję troszkę. Zakręcimy. Muszę sobie położyć. Ona się przyczepię. Biurko. Dobra. Teraz wymieszam sobie farbką. Do tamtego zresztą w tamtym filmiku też mogliście dać farbki. Ja zapomniałam powiedzieć chyba. Albo powiedziałam, że to nie wiem. Teraz dajemy sobie troszeczkę pięknie do kolorów. Nie za dużo. Troszkę. Nie musi być tak wiele. Może bardzo. Tak po prostu. Ale musi być ta pianka. Musi być pianka. Widzicie? Mi się robi, bo ja miałam troszkę perwolu w misce, ale może być tym razem też persil. Nie musi być perwol, może być równie to persil. Może być perwol lub persil. Może sobie to położę. Możecie użyć perwolu lub persilu, jak chcecie. W zależności co macie. Jak macie persil, to persil. Jak perwol, to perwol. Dobra, ja sobie dodam jeszcze troszkę. Najlepiej, żebyście dodali tą piankę. Bo jak nie dodacie, to nie wiem, czy właśnie, to jak nie dodacie pianki, to wam wyjdzie takie coś. Jak w tamtym filmie. Wyjdzie taki os. Ja już mam takiego glutka, ale ja dodaję jeszcze perwolu. No zresztą tak
słowo. Nie brudzi rąk, ale się bardzo jeszcze przylepia trochę. Właśnie sobie odkrałam chcę. Ja was nie kłamię, bo mam perwol, zakupiłam. Bo tak to mi się wcześniej skończył i nie miałam jak robić przez perwol. Dobra, dużo mi się nalało, aż mi się wylało. Ale zaraz to wytrę. Dobra. Musiałam sobie wyjść. Jeszcze sobie to potem wytrę. Teraz dajemy perwol lub persil, co macie. Ten jest fajny też. Perwol muszę dodać. Ten się bardzo ciągnie. Zresztą oba glutki są fajne. Ten jest bardziej twardszy. Pianką do golenia będzie miększy. I w ogóle ma taki fajny kolor. Będę miała niebieskiego i białego. Ja używam perwolu złotego, ale każdy chyba może być. Raczej każdy perwol. Wymieszamy. I jak już sobie wymieszacie, już wam nie będzie brudu rąk, to weźcie sobie do rąk. Możecie dodać również jakiś brokot, jeśli chcecie. O! 10%. I sobie zaraz właśnie podłączę. O! I mamy glutkę. Fajnego, puszystego, ciągnącego. Poczekajcie tu minutkę, jeśli miałam ładowarkę, ale zresztą zaraz go podłączę. Ogólnie jest bardzo fajny, miękki, ciągnie się, puszysty. No i ogólnie teraz mam dwa glutki i jeden niebieski, drugi biały. I ogólnie nie zostawia śladów na rękach. Na początku musicie sobie go wylepić, a potem to możecie się nim bawić ile chcecie. Schowam sobie tu, nie przeszkadza. Więc jeśli ten film wam się spodobał, to łapki w górę. Oczywiście wam się na początku będzie przylepiał do rąk, bo musicie go wyrobić. A potem już ani śladu nie będzie zostawiał. Więc jeśli wam się podobało, to łapki w górę, suby, no i pa pa!